tampan Adipati Dolken dikabarkan segera menikahi kekasihnya Canti Tachril. Rumor menikahnya aktor 29 tahun itu dibenarkan oleh Hafiz yang merupakan petugas kelurahan Pejantan Barat. Meski tanggal pernikahannya belum diketahui secara pasti, Hafiz mengungkap bahwa pernikahan Adipati dan Canti akan digelar di Kepulauan Bangka Belitung. Jelas, kabar tersebut mengejutkan para kaum hawa penggemar aktor yang merupakan mantan dari Vanessa Priscilla itu. Terlebih saat bermain Instagram story, Adipati menjawab iya saat ditanya apakah putus karena tak pernah unggah foto bareng pacar. Apakah putus pacaran dalam arti Adipati Dolken segera menikahi Canti Tachril?